אונז האלט מיר דא דף נ ט עמוד ב' ביי די משנה. מ'טוט יעצט מאכן א סיום אויף הזהב, ס'איז א פעסטע פרק, און ווייטער אין דיני אונאה בעצם, נעכטן איז געווען אונאת דברים, גניבת דעת, ממש וויכטיגע סוגיות, מסתם אפילו די מערסטע נוגע אין גאנץ הלכות אונאה. לאמיר גיין, זאגט די הייליגע משנה נאך ענינים וויאזוי מען טאר נישט אפפאפן, יעצט נישט אפפאפן אין פרייז, אזוי ווי מען גערעדט ביז יעצט בעיקר, נאר אפפאפן מצד די אייטעם וואס מען פארקויפט. אין מערבין פירות בפירות אפילו חדשים בחדשים, אויב דיך איז באקאנט אז דו פארקויפסט פעלדער, אויב דו פארקויפסט פון איין פון איין פעלד, טארסטו נישט פארקויפן פון א אנדערע פעלד. meaning אויב ס'איז ידוע אז דו פארקויפסט בעיקר פון פון די פעלד, יעצט יעדע פעלד גיבט ארויס אנדערע מינע אנדערע quality, איז דו טארסט נישט מישן. ואין איז אזוי, דו טארסט נישט אויסמישן אפילו די זעלבע level טארסט נישט אויסמישן, דו טארסט זיכער נישט אויסמישן חדשים בישנים, אלטע תבואה איז בעסער ווי נייע תבואה ווייל אלטע תבואה איז טרוקן, קענסט גיין גלייך מאכן מעהל פון דעם, עס איז גרייט, עס איז ripe אינגאנצן מען זאל מאכן מעהל דערפון. נייע נאסע תבואה דארף מען נאך ווארטן. so דאס איז פשוט טארסט נישט צוויי פון די זעלבע טארסטו נישט. און כל שכן ווען דו טארסט נישט חדשים בישנים. ס'איז משמע אז ישנים בחדשים מעגסטו יא. איז פיין. איז חדשים בישנים טארסטו נישט אויסמישן. באמת אמרי, באמת מיינט אז הלכה למשה מסיני. דא מסתם מיינט עס אז אזוי די הלכה, no questions about it. באמת אמרי ביין התירו לערב כשר ברך, מפני שמשביחו. אז דו מעגסט אויסמישן heavy וויין מיט smoother וויין, מסתם מיינט עס עפעס מיט א fuller body, עס איז דא וויין וואס איז heavier וויין, נאכדעם איז דא וויין וואס איז אביסל lighter וויין, איז דו מעגסט אויסמישן די heavier אריין אין די lighter one ווייל דו מאכסט דעם, דו מאכסט די lighter בעסער, דו add סט body צו דעם, פארקערט טארסטו נישט, אבער meaning טארסט נישט נעמען רך און אריינמישן אין די כשר, ווייל איינער קויפט כשר וויל ער א full body וויין, און דו מישט אים דא אריין רינעדיגע וויין, דאס איז נישט גוט, אבער פארקערט מעג מען יא. אין מערבין שמרי יין ביין, מען טאר נישט ארויס אריינלייגן די שמרים איז די די sediments טארסטו נישט אריינלייגן אין די וויין אויב ס'איז אפגעטיילט טארסטו נישט אריינמישן אויב איינער קויפט פון דיך לויטערע ריינע וויין טארסטו נישט אריינלייגן די שמרים אין דעם אבל נותן לו שמריו אבער דו מעגסט אים יא געבן זיינע שמרים וואס ער מיינט מיר זעהן אין די גמרא מי שנתערב מים ביינו איינער וואס האט אויסגעמישט וויין וואסער אין זיין וויין לא ימכרנו בחנות טארסט נישט פארקויפן אין די store אלא אם כן הודיעו אויב ער זאגט פאר די פאר די פאר די פאר די קונה, אז זאלסט וויסן איך האב דא אריינגעמישט וואסער, ולא לתגר, אבער פאר א סוחר מעג ער נישט פארקויפן אף על פי שהודיעו שאינו אלא לרמות בו, ווייל די א סוחר, אפילו דו זאגסט אים, ער גייט דיך נישט זאגן פאר זיין פאר די וואס פארקויפן אים, און מילא האסטו דא אויסגעפאפט די סיסטעם, איז פאר א תגר טאר מען נישט אפילו דו ביסט מודיע. מקום שנהגו להטיל מים ביין, יטילו. א פלאץ ווי די מנהג איז אויסצומישן וואסער אין די וויין, דארט מעגסטו, דארט איז נישט קיין פראבלעם, וואס? קדם האט light grape juice, די אנדערע ווייס איך נישט. התגר נוטל מהאי גרנות ונותן לתוך מגירה אחת, מהאי קיטוס, מהאי גיטוס ונותן לתוך פיטום אחת ובלבד שלא יהיה מסכם לערב. א wholesaler וואס ער פארקויפט, יעדער ווייסט אז זיין סחורה קומט נישט פון איין פלאץ, ער באקומט פון אסאך אנדערע suppliers, איז ער מעג יא אויסמישן whatever ער באקומט, לייגט עס אריין אין איין גרויסע לעדל, און דא האט זיין, אדער אין איין גרויסע פאס, דא דא וויין פון אפאר אנדערע Cabernets און אפאר אנדערע פעלדער, און דא דא אפאר ווייץ פון אנדערע פעלדער, יעדער ווייסט, על דעת זה קויפט מען, ער טאר עס אבער נישט טון דווקא אז ער מאכט א חשבון אז עס איז דא שלעכטע סחורה און ער לייגט אריין אביסל גוטע סחורה, ער טאר עס נישט טון בדווקא, אבער אויב ער נעמט, ער האט א, ער האט אפאר suppliers, ער dump ט אלע, ווייסט, medium, large, small, ער לייגט אלעס אריין אין איין גרויסע לעדל, meaning די medium אין איין גרויסע לעדל פון אפאר אנדערע suppliers, די large פון א, דאס מעג ער טון, אבער ער טאר עס נישט טון בכוונה אויסצופאפן, צו מאכן אביסל גוט מיט אביסל שלעכט, דאס טאר ער נישט, תנו רבנן. אין צריך לומר, דאס וואס שטייט אין די משנה אז מען טאר נישט אויסמישן חדשות בישנות, איז אין צריך לומר אויב די חדשות איז מערבב ישנות משלש די מערבב. דאס אז מען טאר נישט, די משנה זאגט אין צריך לומר חדשים בישנים, אז דו טארסט נישט אריינמישן נייע און אלטע, די אלטע איז בעסער, דו טארסט נישט אריינמישן די נייע אין די אלטע. זאגט די גמרא, דאס איז פשוט אז אויב די אלטע קאסט מער און די נייע קאסט ווייניגער, אז דו טארסט נישט אריינלייגן, meaning יענער קויפט פאר דריי דאלער א פונט, דו לייגסט אים דארט אריין חדשות וואס די חדשות איז פיר פאר א פונט, יא? פיר פאר א פונט. פיר, meaning אזוי, ס'איז דא דריי פונט פאר א דאלער און פיר פונט פאר א דאלער, right? so לאמיר זאגן די ישנות וואס איז בעסער איז דריי פונט פאר א דאלער, און די חדשות איז פיר פונט פאר א דאלער. דאס איז פשוט אז דו טארסט מיר דא נישט אריינרוקן א האלבע פונט, דו פארקויפסט מיר אויף א value פון דריי פונט פאר א דאלער, דו האסט דא אריינגערוקט חדשות איז געווען פאר פיר פונט פאר א דאלער, דאס איז פשוט. נאר אפילו ס'איז פארקערט, אפילו ס'איז די אז די חדשות. וואס זיי זענען בעצם שוואכערע סחורה, זיי קאסטן מער, פארוואס זאל עס קאסטן מער? די גמרא זאגט, דאס טאר מען אויך נישט מישן, תנו רבנן, אין צריך לומר חדשות מארבע וישנות משלש דאין מערבין, אלא אפילו חדשות משלש, דהיינו די נייע די שוואכערע איז דריי וישנות מארבע, אין מערבין מפני שאדם רוצה ליישנן. פארוואס קאסט די חדשות מער? נישט ווייל ס'איז בעסער, ווייל אויב דו ווילסט מאכן תבואה און דו ווילסט מאכן ברויט יעצט אוודאי איז בעסער די ישנות, נאר פארוואס קאסט די חדשות מער? ווייל מענטשן ווילן עס עידזשן, איך וויל נישט יעצט, איך וויל קויפן פאר פסח, יעצט איז סוכות, איך וויל נישט יעצט מאכן מעהל דערפון, איך וויל ערשט שפעטער, וועגן דעם קאסט עס מער, און ס'האט א value אז דו קענסט עס עידזשן, אבער בעצם אבער טארסט נישט מישן, ווייל אפילו עס האט איין value, עס האט א אנדערע חסרון, און ממילא אויב דו פארקויפסט עס אלס איין זאך, קענסטו נישט אריינמישן דארט אנדערע סחורה, באמת אמרי ביין נטיל הרב קושט ברך, מפני שמשביחו. אמר רבי אלעזר, הדא אמרי, ווען קען מען, ווען קען מען, ווען מעג מען מישען וויין? כל באמת שאמרי, ערשט אזוי, ערשט זאגט ער וואס מיינט באמת, באמת, כל באמת אמרי הלכה. אמת מיינט אזוי די הלכה, אסאך מאל, די רמב ם זאגט אייביג אז ס'מיינט הלכה למשה מסיני, אין די case ווייס איך ס'מיינט הלכה למשה מסיני, ס'מיינט אזא הלכה וואס איז אזוי קלאר ווי הלכה למשה מסיני, הלכה היא אז אזוי די הלכה. אמר ר' נחמן ובין הגיתות שנו. אז בין הגיתות אז ווען מעג מען מישן וויין בין הגיתות דאס מיינט ווען עס איז נאכנישט די וויין האט נאכנישט fermented ווי ס'דארף צו זיין דו קענסט מאכן א blend basically ווען מעגסטו מישן אין רך וקשה ווען דו מאכסט א blend ווען מאכסטו א blend אויב דו גייסט דיך אוועק זעצן ביי דיין טיש עס מישן א עס נעמען א קרימא לאג און עס אויסמישן מיט עפעס א שיינע וויין דאס גייט נישט ווערן א blend דאס איז גארנישט. ווען מעגסטו מישן וויין? מעגסט נאר מישן ווען די וויין האט זיך נאכנישט געמאכט וויין אינגאנצן, דעמאלטס מעגסטו מאכן א blend, אבער נאכדעם איז שוין צו שפעט. אמר רב נחמן בין הגיתות שנו והאידנא דקא מערבא שלא בין הגיתות, פארוואס היינט מישן מענטשן אפילו נאך די גיתות, נאכדעם וואס ס'איז די season? אמר רב פפא דידעי וקא מחלי, מענטשן ווייסן אזוי טוט מען, און מען ווייסט און מען מוחל איז נישט קיין הונאה. רב אחא בריה דרב איקא אמר, הא מני רב אחא דאס גייט לויט רב אחא דתניא רב אחא מתיר בדבר הנטעם, רב אחא זאגט אז ווען די גאנצע ענין פון אויספאפן מענטשן איז נאר ווען דו פאפסט אים אויס, עפעס וואס איז דא אויפן טיש און מען זאגט אים בכבוד taste עס, קענסט נעמען א taster, עפעס וואס א מענטש זעט, און מען גייט זען באלד אויך, דער מענטש זעט פאר די אויגן, נישט דאס מיינט אונאה, אונאה מיינט ווען ער כאפט נישט, ווען ער זעט נישט, איך האב דא עפעס אריינגעמישט עפעס, און ער ווייסט נישט, דאס איז חדשות בישנות, ער קען נישט זען אויף די קערעלע צו דאס איז חדשות צו דאס איז ישנות, דאס הייסט אויסגעפאפט. אבער די וויין, די וויין קענסטו taste ן, איך פארקויף עס אלס א קעב מערלא, דו קענסט taste ן אז דאס איז א שוואכע קעב מערלא, דאס איז בעצם אזא מין קעב מערלא אזא מערלא, דאס הייסט נישט קיין אונאה. אין מערבין שמרי יין ביין אבל נותנין לו שמריו, זאגט גמרא אמרת רישא אין מערבין כלל, זאגט גמרא איך פארשטיי נישט, זאגסט מיך אין מערבין שמרי יין ביין טארסט אריינלייגן די שמרים, נאכדעם זאגסטו מיך אז די שמרים מעגסטו יא אריינלייגן, מאך אפ, ס'דא דא וויין, ס'דא דא שמרים אויף די זייט, איך מעג אריינגיסן די שמרים אין די וויין אדער נישט? איז זאגט די גמרא, וכי תימא מאי נותן לו שמריו דקא מודה ליה, איי וועסט מיך זאגן אז ווען נותן לו שמריו ווען איך זאג אים? ס'קען נישט זיין, הא מדקתני סיפא לא ימכרנו בחנות אלא אם כן מודיעו ולא לתגר אף על פי שמודיעו, מכלל דרישא אף על גב דלא מודה ליה. אז איך זעה אז די רישא וואס זאגט אז. אז נותן לו שמריו, אז אמאל, פשט אזוי, ס'איז דא אמאל וואס דו דארפסט אים זאגן, אבער ס'איז משמע אז דארט וואו שטייט נותן לו שמריו, איז מיינט אפילו דו זאגסט, אפילו דו זאגסט אים נישט קענסטו לייגן שמרים. איז דא דא עפעס א שטיקל סתירה, ס'איז משמע מען מעג נישט לייגן שמרים, מעג יא לייגן שמרים, ס'איז דא געוויסע שמרים וואס מען דארף מודיע זיין, ס'איז נישט קלאר די גאנצע נושא, אמר רבי יהודה קאמר, אין מערבין שמרים של אמש בשל יום ולא של יום בשל אמש, אבל נותן לו שמריו, פשט אזוי, דו טארסט נישט נעמען פון איין פאס אריינלייגן אין א אנדערע פאס, ס'איז דא דא, דו האסט געפילטערט די וויין, יעצט האסטו די שמרים פון יעדע פאס, טארסט נישט מישן, מאיזה סיבה שיהי' טארסט נישט מישן, אויב דו ווילסט מיך געבן די פאס מיט זיינע שמרים נאכדעם דו האסט צוטיילט no problem, דאס קענסטו טון, אבער אבער מישן שמרים מיט פעסער דאס טארסטו נישט טון. תניא נמי הכי, רבי יהודה אומר השופך יין לחבירו, איינער וואס וואס גיסט וויין פאר א חבר פאר זיין חבר, ער קומט basically ער פארקויפט וויין, הרי זה לא יערב של אמש של היום ולא של יום של אמש, אבל מערב של אמש של אמש של היום של היום, דו קענסט לייגן יעדן טאג זיינע שמרים קענסטו אים געבן אויסמישן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער דו טארסט נישט מישן די נעכטנדיגע און היינטיגע, אדער בעצם נישט נעכטנדיגע היינט, דו טארסט נישט מישן פון איין פאס צום צווייטן. מי שנתערב מים ביין הרי זה לא ימכרנו בחנות אלא אם כן מודיעו, דאס מיינט אויב איינער האט וואסער אריינגעמישט אין די וויין טאר מען נישט אויסמישן, sorry, טארסט נישט נישט פארקויפן, די די basically אין די אמאליגע צייטן פלעגט מען נישט טרינקן וויין, ס'איז א גאנצע שאלה צו מ'מעג מאכן א ברכה אפילו אויף straight וויין, איז היינט איז דאך די יא ס'איז פסח, די די סדר איז געווען מ'האט אויסגעמישט דריי פערטל וואסער און איין פערטל וויין, אזוי האט מען געטרינקן דעמאלטס, יעצט. אפילו מען טוט אזוי, ווען איינער קויפט פון דיך וויין, קויפט ער straight וויין. און ממילא אויב דו האסט מוזג געווען די וויין טארסטו עס נישט פארקויפן, חוץ אויב דו זאגסט אים. אויב זאגסט אים איז בסדר, די גמרא זאגט אבער אויב דו פארקויפסט פאר א. פאר א פאר א א retailer דעמאלטס טארסטו נישט וועגן דעמאלטס ער גייט אפילו דו האסט אים מודיע געווען ער גייט נישט מודיע זיין פאר א צווייטן. רבא, אייתי ליה חמרא מחניתא. רבא האט געקויפט וויין פון די store, מזגיה, מען האט אים געברענגט. מזגיה האט עס מוזג געווען. טעמיה האט גע taste לא הוה בסים. ס'איז נישט גוט גע taste, ס'איז נישט געפאלן די גאנצע וויין, ער האט געהאלטן ס'איז א מקח טעות. שדריה לחנות האט צוריק געשיקט די וויין. אמר ליה אביי ואנא אנא ולא לתגר על פי שדיו, ווי קענסטו עס צוריק שיקן? דו, פיין, לאמיר זאגן דו האלטסט whatever דו האלטסט, אבער למעשה דו ביסט מכשיל יעצט מענטשן, ווייל ער גייט דא פארקויפן די וויין אלס וויין, און דא די וואסער, דו האסט שוין מוזג געווען די וויין, so ווי קענסטו טון אזא זאך? אמר ליה מיזגא דידי, מאי דידיע, איך איך לייג אזויפיל וואסער אז מען קען עס נישט פארקויפן אלס וויין, יעדער זעט אז דאס איז אנדערש, וכי תימא דטפי ומחיי ליה ומזמי ליה, איי עסטו זאגן אז יעצט די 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 retailer גייט דא, די store owner גייט צוריק אריינגיסן וויין, און נאכדעם ס'וועט זיין אויסגעמישט נאכאמאל וויין, זאגט אינו דבר סופית, אויף דעם דארף איך נישט חושש זיין. פארדעם האט זיך נישט מער עס געווען גוט, ער האט צוגעלייגט צופיל וואסער. אזוי פלעגט ער אייביג טרינקען, זעהן רובא געווען ידיעה, רובא געהאלטן אז מ'דארף צולייגן אסאך וואסער, ס'איז נישט געווען וועגן דעם, ער געהאלטן ס'איז נישט קיין גוטע taste. מקום שנהגו להטיל מים ביין יטילנו, תנא וויפיל מעג מען לייגן, למחצה שליש לרביע, אמר רב בין הגיתות שנו, בין הגיתות איז דא א שיעור פון מחצה שליש לרביע, דעמאלטס איז ווען מען, דעמאלטס ווען מען מאכט די blend, דאס איז די מקום שנהגו, און דאס דעמאלטס מעג מען. רבי יהודה אומר, נאך א פארם פון אונאה, לא יחלק החנווני כליות ואגוזים לתינוקות מפני שמרגילין לבוא אצלו. דו טארסט נישט געבן נאש פאר די קינדער, ווייל די זיי געבן נאש, און basically דו manipulate סט די market, אז אויב דו געבסט נאש, וועלן די עלטערן, לאמיר זאגן דו האסט א א א א זאך אין דיין store אז דו געבסט בחינם איך ווייס נישט, ice cream בחינם. געסט ice cream בחינם, ביז מארגן ביסטו די most popular store אין town, און דאס טאר מען נישט טון ווייל דו you're breaking די market, וחכמים אומרים, מתירין, וחכמים מתירין, טו וואס דו ווילסט. זאל יענער מיט זען אין די גמרא, ולא יפחית השער, דו טארסט נישט פארקויפן below market value, פארוואס? because you're breaking די market. חכמים אומרים, זכור לטוב. אדרבה ואדרבה, זכור לטוב, ס'איז א גוטע זאך אז דו you're breaking די market, ווייל סוף כל סוף יעדער איז מרוויח. איז לאמיר זען וואס די גמרא טוט מסביר זיין, לא יבער את הגריסין, דו טארסט נישט אויספילטערן די בונדלעך, ווייל דעמאלטס איז ווייל דעמאלטס מענטשן, אויב די, basically דו טארסט נישט בעטן מער פאר גע sifted beans, דעמאלטס די beans וואס מען פלעגט אמאל האט געקאסט איין פרייז, איז זאגט ער דו טארסט נישט דו טארסט נישט sift ן די beans און בעטן מער געלט, וועגן דעמאלטס איז אויסגעפאפט די סיסטעם. די גמרא די גמרא וועט מסביר זיין. basically ווייל די פרייז וואס דו בעטסט פאר sifted beans איז מער ווי די value ווי sifted beans. basically beans איז א דאלער א פונט. sifted beans בעטסטו דריי דאלער א פונט ווייל למעשה מענטשן ווילן קויפן די sifted beans. סוף כל סוף אבער sifted beans איז דאך נישט ווערט דריי דאלער א פונט, ס'איז ווערט צוויי דאלער א פונט. איז דאס איז די פראבלעם. די אמת איז ס'ווערט וויפיל מענטשן זאלן צאלן פאר דעם. וועגן דעם האלט נחום ס'נישט קיין פראבלעם. אבער חכמים מתירים, מודים שלא יבער, אבער חכמים זענען מודה שלא יבער מעל פי מגירה, שאינו אלא גונב את העין, דאס איז זיכער אז דו טארסט נישט די top layer sift ן און אונטער דעם לאזן לאזן אויסגעמישט, און יענער נעמט נעמט א דאס, דאס איז אויסגעפאפט אינגאנצן. אין מפרכסין לא את האדם ולא את הבהמה ולא את הכלים, מען טאר נישט make up ן נישט קיין מענטשן נישט קיין כלים נישט קיין בהמות, basically דו קענסט נישט מאכן א זאך אויסזען בעסער ווי ס'איז, דו קענסט נישט, דו גייסט פארקויפן א slave אויף די market, גייסטו מאכן אויסזען אינגאנצן fit, אדער דו גייסט פארקויפן פלייש, דו טארסט נישט מאכן א זאך misleading זאל אויסזען. right, די זאכן פשטות טאר מען נישט טון. איז לאמיר זען, די גמרא גייט זאגן, מאי טעמא די רבנן וואס זאגן אז מען מעג יא געבן candies פאר קינדער, דאמר ליה אנא מפלגנא גהם גיזי, איך געב זיי ניסעלעך, ואת פליג שיסקי, דו געב אויס prunes, ס'איז א free market, איך געב אויס, דו ווילסט, דו געב אויס בעסערע זאכן, קענסט נישט האבן קיין טענות. ולא יפחות השער וחכמים אמרו זכור לטוב, מאי טעמא דרבנן זאגן זכור לטוב משום דקא מרווח לתרא, ווייל סוף כל סוף מענטשן וואס hoard ן, ס'איז דא מענטשן וואס וואס hoard ן supply, ווייל זיי ווארטן די פרייז זאל ארויפגיין, איז די חכמים מאכן אז דאס זאל היות די פרייז די גאנצע שוק גייט אונטער, איז פארקערט איז די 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 consumer פארדינט, איז אין הכי נמי פינף suppliers זאלן נישט האבן אויף שבת צו מאכן, אבער 100,000 מענטשן זאלן יא האבן שבת צו מאכן, און מען דארף טראכטן פון זיי וויכטיגער. ולא יבער את הגריסין דברי רבי ישמעאל וחכמים מתירין, מה חכמים וואס זאגן אז מען מעג יא, רבי אחא דתניא רבי אחא מתיר בדבר הנראה, די זעלבע רבי אחא וואס מען האט פריער געזען אז עפעס מען taste איז נישט דא קיין אונאה איז עפעס מען קען זען אויך, דער מענטש זעט sifted flour און פאר אים לוינט זיך sifted flour צו צאלן דריי דאלער א פונט, איז ער קען ער איז נישט אויסגעפאפט, איז ער זאל מחליט זיין, די consumer זאל מחליט זיין וואס די פרייז איז. אין מפרכסין, לא את האדם ולא את הכלים, תנו רבנן אין משרבטין את הבהמה, מען מעג נישט. די אלע זאכן איז אנדערע זאכן וואס זאגן אייביג די זעלבע idea, דו מעגסט נישט מאכן אויסזען גראד, דו קענסט נישט דאס צובינדן אין א וועג ווי עס וועט שטיין גראדער, ואין נופחין בכרביים, מען טאר נישט אויפבלאזן די insides, ווען מען פארקויפט די insides איז קען מען אריינבלאזן לופט פון נאך נאך די בהמה איז שוין געשאכטן, איז ס'איז נאך די בהמה איז געשאכטן אדער פארדעם? נאכדעם אז דו ווילסט נישט זאל אויסזען גרעבער זעט אויס בעסער, ואין שורין את הבשר במים, אויב ס'איז דא אלטע אויסגעוועטשטע פלייש און דו ווילסט פארקויפן איז דו לייגסט אריין אין וואסער מאכט עס אויסזען פרישער און בעסער, איז דאס טאר מען נישט, מאי אימא שרביטא נאכן תרגומו מיא דחיזרא. דא האט מען געזאגט אז ס'מיינט אז מען געט עס זיי וואסער, נישט זיי, סויבן, סויבן מיינט וואסער וואס האט אין דעם די, נישט די שמוץ, די זאכן די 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 fiber יא פון די פון די פון די תבואה, איז דאס מאכט אויסזען די בהמה גרעבער, גרעסער, שענער, בעסער, whatever, זעירי אמר, אמר רב כהנא מתכפתא, דאס איך האב פריער געזאגט, ניין, ס'מיינט אז מען דאס מ'זייפט עס, איז איז מ'רייבט עס, מ'זייפט עס, whatever ס'איז. שמואל שרא למר מטומי לסרבלי, שמואל האט געלאזט אריינלייגן פעטשן, I guess fringes, רש"י זאגט עס מיינט אינטערעסאנט אז ס'מיינט fringes, יא, פראנזעס, איז אז ער לייגט קליידער, דו לייגסט ארויף דאס, ס'מאכט עס אויסזען בעסער, אפילו די עצם בגד, יעצט טשארדזשסטו אסאך מער פאר די בגד, אפילו די בגד איז נישט ווערט אזויפיל, שמואל לאזט אבער. גמרא גייט באלד פרעגן, לכאורה איז א סתירה, שטייט דאך אין מפרכסין את הכלים, איז ווי מעג מען יא? איז וועט מען שוין זעהן. רבי יהודה שרא לכסכוסי כרמי, אז מען מעג בגדים מעג מען זייפן אדער מאכן שיין אויף א געוויסע אופן, רבה שרא למיצדק צרדה, הא? ווי איך האלט? ווי האלט איך? רבה שרא למידק צרדה, אויסציען געוויסע געוויסע בגדים אז זיי זאלן אויסזעהן די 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 count יא, 300 count, 600 count, זעהט זיך אויס אז מען ציעט עס אויס זעהט עס אויס דינער, זעהט עס אויס בעסער. רבא שרא לצלומי גירי אז דו מעגסט מאכן שיינע paintings אויף די כלים וואס דו פארקויפסט, גירא מיינט חיצים, so ס'קען זיין דאס האט basically אויב דו האסט א שיינע picture מאכט זאלסט נישט זען וואס איז אונטער דעם, זעט אויס בעסער, זעט אויס שענער, בעסערע quality, רב פפא בר שמואל שרא לצלומי דיקולא, קענסט מאכן טייטל ביימער, פרעגט מיר ווען איינער באוואכט זאל אויסזען ולא ביימער ולא כלים, זאג מיר לא קשיא בחד בעתיקא, נייע מעגסטו מאכן pictures, מעגסט מאכן fringes, מעגסט מאכן זאכן, ווייל די נייע you're not covering it up, you're making it look better than it is. דאס איז okay. אלטע זאכן ווען דו ווען דו ווען דו מאכסט designs אויף אלטע זאכן דעמאלטס איז ער אזוי ווי מ'האט געזאגט אין ישיבה אז עפעס האט fried onions טאר מען נישט עסן ווייל ס'מיינט אז you covering up something איז אלטע אלטע פלייש אלטע זאכן אבער די idea איז אז אלטע זאכן לייגסט צו א design דאס איז א פראבלעם אבער נייע זאכן מאכסט עס אויסזען בעסער. okay. פרחת דא דמאי, וואס הייסט ווי מאכט מען א מענטש אויסזען בעסער? זאגט די גמרא כי הא דההוא עבדא, סבא איז געווען א אלטע עבד דאזל ער איז געגאנגען צבעיה לרישיה ולדיקניה, ער האט זיך פארקויפט basically אויף די market, און ער האט זיך גע ער איז געווען אלט און ער האט זיך געמאכט א שווארצע בארד, אתא לקמיה דרבא, אמר ליה זבנא קויף מיך, אמר ליה אי עניים בני ביתך, ס'איז דא א משנה אין אבות אז עניים עניים ישראלים אז מ'זאל האבן דאס איז גראדע איינע פון די גרויסע מעלות וואס איך האב געהאט אין ארץ ישראל וואס איז נישט דא היינט, וואס איז נישט דא דא, און דאס איז אז איך האב נישט געהאט קיין גוים ארבעטן ביי מיך, איך האב געהאט מיידלעך פון מאה שערים, זיבעצן, אכצן, ניינצן יעריגע מיידלעך, און איך האב זיי געצאלט top dollar, און זיי זענען געקומען מאכן דאס, און למעשה, ס'געט צו צו א הויז, וואוילע גוטע פרויען, זיי האבן גערעדט מיט מיינע קינדער, איך האב שוין מורא געהאט זיי babysit, נישט נאר דעם, און באמת תמימות'דיגע וואוילע מענטשן, נישט קיין שום, וואס? איך האב זיי נישט געגעבן זאכן צו טון וואס איך וואלט נישט געטון. איך האב זיי נישט געמאכט טון די ovens למשל. אלעס חוץ פון די ovens וואלט איך אליין געטון. איך קען זיי נישט בעטן טון עפעס וואס איך וואלט אליין געטון. איך האב געמאכט א חשבון, איינער געארבעט מיט מיך זעקס זיבן יאר, איך האב יענעם געגעבן א ים מיט געלט. יא. ניין באמת, זייער זייער אסאך געלט איז יענער ארויסגעגאנגען. סוף כל סוף איז נישט, ניין אבער, אונז זעמיר געווארן באמת נאנט, און די מענטשן אויך זענען ריינע מענטשן און צוגעבן באמת אסאך צו מיינע קינדער. וואס? ניין ס'איז באמת א מורא'דיגע זאך, ס'איז באמת א shame, דא האב איך איינער אינדערהיים, א עקלדיגע דרעק פון א מענטש, וואס איך וויל נישט זאלן מיינע קינדער, I'm sorry, ניין ניין אבער ס'איז א, איך וויל נישט מיינע קינדער זאלן רעדן מיט די מענטשן, זענען שלעכט, זענען זענען שלעכט, זענען ביליגע מענטשן, זענען ביליגע מענטשן, און דאס. פיין, זאגט די גמרא איז אתא לקמיה דרב פפא בר שמואל זבניה, רב פפא בר שמואל האט אים יא געקויפט, אתא יום אחד אמר ליה אשקין מיא, רב פפא בר שמואל האט געדארפט א טרינק, האט ער געבעטן דעם עבד ביום אחד טרינק אתא חבריה לרישיה ולדיקניה האט אויסגעוואשן די דיי, אזל חזא, קוק, אנא קשיש מאבוך, איך בין עלטער פון דיין טאטע, דו מחוצף דו, דו בעטסט מיך איך זאל דיר ברענגען א טרינק, איך בין עלטער ווי דיין טאטע. קרע נפשיה, צדיק במצרה נחלץ ויבא אחר תחתיו. האט ער געזאגט צדיק במצרה נחלץ, רבא וואס ער האט, רבא האט זיך נישט, רבא איז געווען careful ער האט געטון וואס מען דארף, ער האט זיך אויסגעדרייט פון די צרה, ויבא אחר, ער האט געטוישט לשון הפסוק, שטייט אין די פסוק ויבא רשע תחתיו, אבער ויבא אחר תחתיו איז איינער אנדערש, ער האט נישט געוואלט זאגן אויף זיך איז ער רשע, נישט געהאלטן אז ער איז רשע, אבער די אנדערע וואס איז נישט קיין צדיק, ער למעשה גייט גייט אריינפאלן מיט דעם ווייל ער איז נישט נזהר געווען אין דעם וואס דער צדיק איז געווען נזהר אין, און וועגן דעם איז ער אריינגעפאלן, הדרן עלך פרק הזהב.